Шупашкарти мӗнпур пӗлтерӗшлӗ мероприяти вӗсенчен пуҫланать. Тӗрӗсрех каласан, гимнран. Ӑна юрлаканӗсем вара шӑпах классика юр капеллин юрӑҫисем. Хор хӑйӗн 25 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Паллӑ кун тӗлне курав йӗркеленӗ вӗсем. Анчах вӑл та кӗвӗ-юрӑсӑр иртмерӗ. Куравра 30 экспонат тӑратнӑ. 25 ҫулти ӗҫӗ-хӗле ҫутатакан сӑн ӳкерчӗксем. Шупашкарти классика юрӑ капелли 1991 ҫулта йӗркеленнӗ. Профессиллӗ музыкантсем ҫеҫ кунта. Специалистсем Мускав, Чулхула, Свердловск, Хусан, Саратов, Шупашкар вӗренӳ учрежденисенче пӗлӳ пухнӑ. Чылай ҫул вӗсене республикӑри симфони капеллин илемлӗх ертӳҫи Марис Яклашкин ертсе пырать. Капелла пухмачӗнче 400 хайлав. Вӑл шутра чӑваш, вырӑс тата ытти халӑх классикисен юррисем. Ҫулсерен капелла шкул ачисемпе кадетсем валли балсем йӗркелет. Ӳссе пыракан ӑрӑва воспитани парасси хӑйсен тивӗҫӗ тесе шутлаҫҫӗ кунта. Кашни коллективра пулать, калатпӑр эпир, ҫӗкленӳ те. Анатран касран аялалла аннӑ пек май та тума пулать. Анчах та пӗтӗмӗшле илсессӗн, каламалла, унӑн тӗллевӗ пулмалла малалли утӑма вырӑна хурса малалла утмалла, малалла аталанмалла. Ҫавӑн пекех тата ытти ушкӑнсемпе, хор ушкӑнӗсемпе хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартмалла. Классика юрӑ капелли ҫак кунсенче тӗрлӗ ял-хулана ҫитсе хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарӗ. Юбилей уйӑхлӑхӗ вара балпа вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев.